Tänavu vahetatakse Tallinnas välja 312 ühistranspordi peatuse ootekoda. Esimene uue ootekoja prototüüp on juba paigaldatud Vabaduse väljaku peatusesse, et testida infoekraani sobivust ja vastupidavust Tallinna linnaruumis. Järgmise aasta plaanides on kuni 280 paviljoni vahetus. Nendes peatustes, kus on olemas püsivool, varustatakse paviljonid infoekraanidega, kus kuvatakse ühissõidukite reaalajas väljumisaegu. Samuti on neis selja- ja käetoega istepingid. Tellitud on ka elektrivarustuse rajamise projekteerimistööd ühissõiduki peatustesse.